Halo guys, unboxing lagi. Pertama kita pakai hand sanitizer dulu biar tidak kuman-kumannya. Jadi kita unboxing. Ini aku beli cardigan yang warna hitam. Ini kayak ada gambar sokit-sokitnya gitu loh. Lucu. Ini untuk bahannya itu benar cantik banget. Itu tuh kayak ada pita-pitanya gitu warna putih. Untuk bahannya itu rajut yang premium. Untuk harganya itu cuma di 50 ribuan aja. Udah kita dapat yang secatat ini. Lihat ada kerahnya juga, bagian telapak tangannya. Ini bantu aku worth it banget sih guys. Cocok banget buat aku. Dadah, dadah guys.